Günaydın bir tanem. Günaydın tatlım. Niye uyandın bu saatte? Gitmeden seni bir göreyim dedim. Nasıl almışım? Ya kolye abartılı değil mi? Yo, çok güzel olmuş. Ne oldu sana? Sen niye böylesin? Gonca, ben kendini çok kaptırmandan korkuyorum. Ay tatlım ya. Ne düşündüğünü biliyorum. Ama Toprak çok iyi bir insan. Tamam mı? Merak etme. Tatlım. Gel annene götürelim seni. Acıktın mı sen bakayım? Hı? Gel bakalım. Gel bunu da alalım. Değil mi? Aşkım. Gel aşkım. Seni yerim ben. Tamam. Günaydın. Günaydın. Bu yavruyu annesine bırakalım mı ilk önce? Of çok tatlısın ama sen. Teşekkür ederim. Ben ona demiştim aslında. Ya tamam sen de tatlısın ama bunun kadar değil. Ya hala dalga geçiyorsun. Gel. Günaydın. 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 Afiyet olsun. Size de. Arzu. Hı? Abin nerede kızım? Sabaha kadar ofisindeydi, erkenden de çıktı. Ben onu bir arayayım. Arama. Ne yapacağız yani? Çocuk gibi peşinden mi koşacağız? Atasının sözünü çiğnedi. Babasının elini havada bıraktı. Anlamıyorum ki. Kafası bulandı bu çocuğun. Üstüne gittikçe sarpa sarıyor. En iyisi bir süre kendi haline bırakmalı. Alo, Funda. Buyurun Halil Bey. Hidayet'e haber ver. En geç 2 saate şirkette olsun. Toplantı yapacağım. Toprak? Toprak ne olacak? Topraksız toplantı mı olurmuş? Ne aciliyeti bu? Hemen başladın yine çocuğunu savunmaya. O benim canım. Ne olursa olsun. Senin gibi oğlumu karşıma alacak değilim. Zaten böyle diye ana kuzusu yaptınız ya bu çocuğu. Hayatım sen bugüne kadar toprağın bize bir saygısızlık yaptığını, ailemize bir kez olsun kötü laf getirdiğini duydun mu, gördün mü hiç? Gonca aklını başından aldı, o ayrı. Canan teyze. Yalan mı kızım? Doğruya doğru şimdi yani. Bebeğim benim. Gel. Hadi anneni bulalım seni. Hadi tatlım. Sal bakalım o bulur annesini. Hadi annene git. İyi misin? Ha, şuna bak. Annem geldi aklıma. Ona bir defa daha sarılabilmek için neler vermezdim. Bence her insanın annesiyle ne olursa olsun çok özel bir bağ oluyor arasında. Evet. İnsanın eksikliğini hissettiği şeyin değerini daha iyi anlıyor biliyor musun? Peki annenin dışında? Yani onun dışında eksikliğini hissettiğin bir şey ya da biri var mı? Bilmem. Yani ailenin haricinde böyle özel olarak çok sevdiğin biri var mı? Ailem dışında sence bir yabancıyı sevmek mümkün mü bu kadar? Bence mümkün. Ama beni öyle seven biri olmadığı için çok net bir cevap veremiyorum tabii. Belki bir gün net bir cevabını bulursun. Hadi gidiyoruz. Nereye? Sürpriz. Sen gelmiyorsun. Hayır sen gelmiyorsun.
Nereye gidiyoruz? Hadi yürü.